Wat wurdt it hjir moai skjin. Ja, seker. Seker. Bist de hiele strjitte oan it feien? Ja. De hiele Swalmerstrjitte, alle dagen. En wêrom? Ah, samar, want ik wol netsjes hâlde. Ik kom út netsjes gesin. Thús as lyts jonkje wie ik altyd bezich. No, ik bin no 69 jier, mar ik bin noch steeds bezich. Mar dizze strjitte is dus de skjinste strjitte fan Hurdegaryp. Ja, dat sei de baas fan de poai ek al. Wy ha de skjinste strjitte fan Hurdegaryp. En is it hjir faak smoarch? Ja. Dan leine der allegear fleskes en sa. Dy goai ik net yn de kontener, nee. Nee, ik fei it op en ik goai it by myn grize kontener. Mar der lizze hjoed allinnich mar wat bledsjes. Jawel, mar dat seit niks, dêrom fei ik it wol alle dagen. Fynst it moai wurk? Ja, prachtich. Dit is myn lust yn myn leven. En ik mei graach bûtendoar wêze. Ik soe sizze, it hâldt dy fan de strjitte, mar it hâldt dy op de strjitte. Ja. Ik begjin moandeis en foar ik it wit is saterdeitemiddei. Sa hurd giet it. It jout dy in bytsje houfêst oan de dei? Ja. Yn 2005 is myn frou stoarn en dy is no 15 jier wei. En is dat noch dreech foar dy? Jawel, ik bin altyd bliid as it wer 3, 4 januari is, want 1 januari wie myn frou jierdei. No, en dêr tink ik alle dagen oan. Wêr bist no oan it feien? Frou fan de See. Mar frou fan de See krijt in spesjale behanneling? Ik wol hjir net komme dat se lang útleit. En dêrom fei ik it noch alle dagen. Dus, want mefrou fan de See is al wat âlder? Ja, dy is oer de 80 tocht ik. Mar wat aardich. Ja, want ik ha wolris sein, ik wol alles wat dwaan. Mar wêr't ik in hekel oan ha, is pleagen en gek opstekken. Dat hat hielendal gjin sin. Want sjoch, dat sommigen gek opstekke, dan krije se gjin antwurd. Daar fei ik gewoan troch. Mar binne der wolris minsken dy't dy pleagje? Ja, jawel. En hoe dan? Nou, sizze se, no, Roel, bist hast klear en alles, no, dêr jou ik gjin antwurd op. Dat regel ik sels wol. Maar fynst dat ferfelend? Ja. Sa't ik al sei, ik wol alles wat dwaan, dat makket my niks út. Mar ik wol gewoan behannele wurde, krekt sa as iderien. Nou, dat dochst moai wurk, Roel. Ja, ik fyn dit prachtich wurk. En alle dagen wer.